Абхазча derslerine devam ediyoruz. 107. ders video olarak yayınlayacağız. Сара бзиа избома? Ben seviyor muyum? Уара бзиа иубома? Sen seviyor musun? Бара бзиа иббома? Sen seviyor musun? Иара бзиа ибома? O seviyor mu? Лара бзиа илбома? O seviyor mu? Иара бзиа иабома? O seviyor mu? Ҳара бзиа иаҳбома? Biz seviyor muyuz? Шәара бзиа ижәбома? Siz seviyor musunuz? Дара бзиа ирбома? Onlar seviyorlar mı? Сара бзиа избома? Уара бзиа иубома? Бара бзиа иббома? Иара бзиа ибома? Лара бзиа илбома? Иара бзиа иабома? Ҳара бзиа иаҳбома? Шәара бзиа ижәбома? Дара бзиа ирбома?